Ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Байконур космодромра «Союз 2-1 ракетӑпа «Прогресс МС-17» транспорт карапӗ уҫлӑха хӑпарӗҫ. Ҫак ракета ҫине Чӑваш Республикин патшалӑх паллисене тата виҫҫӗмӗш космонавтӑн Андриян Николаевӑн сӑнне вырнаҫтарнӑ. Ҫакна уйӑх пуҫламӑшӗнче Питӗрти экономика форумӗнче Чӑваш Республикипе Роскосмос патшалӑх корпорацийӗ пӗрлешӳ алӑ пуснӑ хыҫҫӑн тунӑ. Халӗ хатӗрленӳ ӗҫӗ пырать. Ракетӑна космодромӑн 31-мӗш лапамне вырнаҫтарнӑ. Паян тӗп тӗрӗслев иртнӗ. Стартран пуҫласа вӗҫев таранах мӗнле иртессине хак панӑ. Кун пирки Роскосмос патшалӑх корпорацийӗ пӗлтерет. Транспорт карапӗ космостанцин экипажӗ патне топливо, ӗҫмелли шыв, сывлӑш тата тӗрлӗ оборудованипе материал ҫитерет. Карап вӗҫсе хӑпарнӑ кун Байконурта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулӗ. Наци телевиденийӗ ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма тӳрӗ эфирта кӑтартӗ.